dziewica, dziewica, Bogiem sławiona. Łaskawa, Pani zwycięska, Matko różańcowa, patronko naszej parafii. Przyjeżdżasz do nas już trzeci raz przez trzy kolejne lata i można powiedzieć, że stajesz się jakby patronką tego miejsca, naszych domów, naszych serc, patronką naszego kościoła. Jesteś nam matką i przewodniczką.
Wierzymy, Maryjo, że Twoja obecność połamie strzały niebezpieczeństw, które lecą w kierunku naszych rodzin, naszych domostw, które lecą w kierunku naszych serc. Wierzymy, że Twoja obecność w naszej parafii przemieni jej oblicze, że modlitwa do Ciebie zanoszona z gorących serc, modlitwa różańca, że przemieni oziębłość naszej parafii i przemieni te serca, które nie mają czasu przychodzić do Ciebie, by modlić się na różańcu. Ty wszystko możesz. Okaż, że jesteś nam matką i zniszcz mury obojętności ludzkich serc, naszych parafian, naszych braci i sióstr na obecność Twojego Syna, Jezusa Chrystusa pośród nas. Maryjo, prosimy Cię z sercami otwartymi na Twoją miłość macierzyńską. Prosimy Cię, Matko, przemień i nasze serca. Wiemy, że jako ludzie nie jesteśmy idealni. Jesteśmy pełni różnych słabości, trudności. Często kierujemy się emocjami. Często idziemy swoimi drogami, Maryjo. Ale jak śpiewaliśmy przed chwilą, niech Chrystus będzie nam drogą. Niech Chrystus będzie nam prawdą. Niech Chrystus będzie nam życiem. Chcemy Ciebie prosić, byś nam u Syna Twego wyjednała łaski. Byś nam wyjednała te łaski, które na ten czas są każdemu z nas indywidualnie potrzebne. Ty znasz nasze serca. Ty znasz nasze rodziny. Ty znasz nasze umysły. Ty znasz to, czym żyjemy, Maryjo. Prosimy Cię, uproś nam potrzebne łaski. Prosimy Cię, uproś nam potrzebne łaski, które nas zaprowadzą do miłości otwartej na Boga, Zbawiciela, na Chrystusa. Prosimy Cię, uproś nam potrzebne łaski, które nam pomogą nie patrzeć na siebie, ale na Twoją macierzyńską miłość niezrównaną, która zawsze chce dla nas jak najlepiej, jak matka dla swoich dzieci. Maryjo, przychodzimy dzisiaj już w ostatni wieczór apelowy z takim trochę smutkiem, bo czas, kiedy jesteś w naszej parafii, jest czasem jakiejś takiej modlitwy, czasem tych świętych różańców, tych nocnych czuwań, tych klęczanych modlitw, ale to czas, kiedy rzeczywiście tutaj ta świątynia jest cały czas wypełniona modlitwą. Wierzymy, że ten święty czas jest czasem łaski i że mimo tego, że jutro odjedziesz od nas, nie zostawisz nas samych, nie zostawisz nas sierotami, ale będziesz nam Matką Bożą zwycięską, łaskawą opiekunką i dobrodziejką. Błogosławiona Matko Boża łaskawa, skieruj na nas swoje miłosierne spojrzenie. Od trzech przeszło wieków Warszawa Cię wzywa jako swoją patronkę i orędowniczkę przed tronem Boga. Ty zawsze spieszyłaś na pomoc naszej stolicy i w jej ciężkich chwilach dziejowych, kiedy padały jej mury strawione siłą bombardowań i ogniem, gdy krew męczeńska niby rzeka płynęła jej ulicami, o Matko, byłaś z Warszawą i strzegłaś jej ducha, by pozostał niezatruty. Ostrzeż nas teraz i oddal od miasta naszego wszelkich nieprzyjaciół. Niech grzech nie plami dusz mieszkańców stolicy. Niech nędza moralna i podłość nie pełzają po jej ulicach i placach. Niech Warszawa pozostanie na zawsze miastem nieujarzmionym. Niech w sercach jej mieszkańców potężnieje wiara. Z martwych wstaje nadzieja i rozpromienia się miłość, mocniejsza niż śmierć. Spraw, by w odbudowanych domach stolicy żyli ludzie o sercu nowym, współczującym, gościnnym i otwartym dla wszystkich. Uproś u Boga, by stolica nasza i Polska cała szły drogą swych przeznaczeń, wypisanych na kartach historii. Wspomożycielko wiernych, przybądź nam z pomocą. Pocieszycielko strapionych, uspokój nasze serca. Uzdrowienie chorych,
ulecz cierpiących na duszy i ciele. Patronko Warszawy, módl się za nami u Boga. Wstawiaj się za nami do Syna Twego, byśmy po życiu ziemskim mogli na zawsze zjednoczyć się z Ojcem, który jest w niebie, i wraz z Tobą śpiewać Mu Magnifikat. Chwały wiecznej. Amen. Gdy klęczę przed Tobą, modlę się i składam hołd. Weź ten dzień, uczyń go Twym i we mnie miłość wzniecić. Boża łaskawa, ucieczko grzeszników, wzywająca nas do pokuty za grzechy, ucz nas przepraszać Boga. Przepraszamy Cię, Panie, za to, że nie zawsze byliśmy wierni i posłuszni woli Jezusa, Syna Twego. Przepraszamy Cię, Panie, za to, że przez słabą wiarę i obojętność często odchodziliśmy od Boga i Ewangelii. Przepraszamy Cię, Panie, za grzechy pijaństwa, niezgody i rozwiązłości oraz zbrodnie wymierzone przeciw życiu. Przepraszamy Cię, Panie, za to, że tak mało dbaliśmy o religijne wychowanie dzieci. Przepraszamy Cię, Panie, za to, że byliśmy obojętni na szerzące się bezbożnictwo i zepsucie w naszym narodzie. Przepraszamy Cię, Panie, za to, że złość, nienawiść, nieuczciwość
często gnieździły się w naszych sercach, rodzinach i w życiu społecznym. Przepraszamy Cię, Panie. Święty Boże, Ci, Matko, za wszystkie łaski, jakie dał nam Bóg za Twoim pośrednictwem. Dziękujemy Ci, o Matko łaskawa. Dziękujemy Ci, o Matko łaskawa. Za to, że prowadzisz nas bezpieczną drogą do Twojego Syna. Dziękujemy Ci, o Matko łaskawa. Za to, że obecnością swoją ubogacasz Kościół w Polsce. Dziękujemy Ci, o Matko łaskawa. Za to, że Ojczyznę naszą za swoje królestwo obrałaś. Dziękujemy Ci, o Matko łaskawa. Za to, że bronisz nas przed zalewem zobojętnienia, niewiary i ateizmu. Dziękujemy Ci, o Matko łaskawa. Za to, że jesteś matką i wychowawczynią młodych pokoleń. Dziękujemy Ci, o Matko łaskawa. Za to, że jesteś ideałem i wzorem polskiej kobiety. Dziękujemy Ci, o Matko łaskawa. Za to, że jednoczysz w miłości i wierności nasze małżeństwa i rodziny. Dziękujemy Ci, o Matko łaskawa. Za to, że byłaś nam mocą zwycięstwa w walce o wolność. Dziękujemy Ci, o Matko łaskawa. Za dar koronacji Twojego wizerunku. Dziękujemy Ci, o Matko łaskawa. Za wszystkie łaski Polsce, Warszawie i naszej parafii wypraszane. Dziękujemy Ci, o Matko łaskawa. Za nawiedzenie naszej parafii. Dziękujemy Ci, o Matko łaskawa.
Uwielbiaj duszo moja sławę Pana Bogu. Chwal Boga Stworzyciela tak bardzo dobrego. Bóg mój, zbawienie moje, jedyna otucha. Bóg mi rozkoszą serca i weselem ducha. Bo miło przyjąć raczył swej sługi pokorę. Łaskawym okiem wejrzał na Dawida córę. Przeto wszystkie narody, co ziemię osiędą, odtąd błogosławioną mnie nazywać będą. Bo wielkimi darami uczczą nam od tego, którego moc przedziwna święte imię Jego. Którzy się Pana boją, szczęśliwi na wieki, bo z nimi miłosierdzie z rodu w ród daleki. Na cały świat pokazał moc swych ramion święty, rozproszył dumne myśli głów pychą nadęty. Wyniosłych złożył z tronu, znikczemnił wielmożne. Wywyższył, uwielmożnił w pokorę zamożne. Głodnych nasycił hojnie i w dobra spanoszył. Bogaczu z torbą puści, minęc nie rozproszył. Przyjął do łaski sługę Izraela cnego. Wspomniał na nią, życzył mu miłosierdzia swego. Wypełnił, co był przyrzek niegdyś ojcom naszym, Abrahamowi z potomstwem jego wiecznym czasem. Wszyscy śpiewajmy Bogu w Trójcy jedynemu. Chwała Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu. Jak była na początku, tak zawsze niech będzie. Teraz i na wiek wieków niechaj słynie wszędzie. O Maryjo, Matko Boża łaskawa, która z taką czułością spoglądasz z tego cudownego obrazu na nas. Z dziecięcą ufnością spieszymy do Twych stóp, z naszymi wspólnymi prośbami i potrzebami. Racz spojrzeć na nas łaskawie i wysłuchać naszych błagań. Przyjdź nam z pomocą w różnych naszych potrzebach. Prosimy Cię o Matko łaskawa. Prosimy Cię o Matko łaskawa. Aby Ojciec Święty cieszył się dobrym zdrowiem, błogosławieństwem Bożym i Twoją opieką w apostolskiej posłudze Kościołowi i światu. Prosimy Cię o Matko łaskawa. Otaczaj opieką biskupów, kapłanów, nasze miasto i całą naszą diecezję i parafię. Prosimy Cię o Matko łaskawa. O zdrowie dla chorych. Prosimy Cię o Matko łaskawa. O błogosławieństwo Boże, o Twoją opiekę dla rodzin i parafii. Prosimy Cię o Matko łaskawa. O Twoją opiekę dla dzieci i młodzieży. Prosimy Cię o Matko łaskawa. O Twoją opiekę dla przebywających z dala od rodzin. Prosimy Cię o Matko łaskawa. O radość wieczną dla zmarłych, dusz czyśćcu cierpiących. Prosimy Cię o Matko łaskawa. Matko Boska, za nami wstawiaj się. Matko Boska, za nami wstawiaj się. Piękniejsza nad słońce i gwiazdy. O Maryjo, błagamy Cię. Śliczniejsza nad cedry Libanem. O Maryjo, błagamy Cię. Cudniejsza nad perły i złoto. O Maryjo, błagamy Cię. Przez serce Twe niepokalane.
O Maryjo, błagamy Cię, Matko Boska, za nami wstawiaj się. Matko Boska, za nami wstawiaj się. Tyś pierwszą po Bogu osnobą. O Maryjo, błagamy Cię. Tyś chwałą Kościoła Świętego. O Maryjo, błagamy Cię. Tyś wszystkich zbawionych radością. O Maryjo, błagamy Cię. Tyś ludu grzesznego ucieczką. O Maryjo, błagamy Cię. Przez serce Twe niepokalane. O Maryjo, błagamy Cię. Matko Boska, za nami wstawiaj się. Matko Boska, za nami wstawiaj się. Królowo zastępów anielskich, o Maryjo, błagamy Cię. Królowo wyznawców i świętych, o Maryjo, błagamy Cię. Królowo różańca świętego, o Maryjo, błagamy Cię. Królowo trwałego pokoju, o Maryjo, błagamy Cię. Przez serce Twe niepokalane, o Maryjo, błagamy Cię. Matko Boska, za nami wstawiaj się. Matko Boska, za nami wstawiaj się. Panno łaskawa, przyjmij cześć i uwielbienie, które Ci składamy jako Matce naszego Pana. Miłujemy Cię i wysławiamy Ciebie, o Matko łaskawa. Miłujemy Cię i wysławiamy Ciebie, o Matko łaskawa. Panno łaskawa, chwalebna Córko Boga Ojca Niebieskiego. Miłujemy Cię i wysławiamy Ciebie, o Matko łaskawa. Łaskawa Wspomożycielko naszego narodu. Miłujemy Cię i wysławiamy Ciebie, o Matko łaskawa. Najczulsza Matko wszystkich prześladowanych i udręczonych. Miłujemy Cię i wysławiamy Ciebie, o Matko łaskawa. Pośredniczko łask, królująca w licznych świątyniach poświęconych Twojej czci na naszej ziemi. Miłujemy Cię i wysławiamy Ciebie, o Matko łaskawa. Matko, która pomagasz nam przezwyciężać zło i wszelką słabość. Miłujemy Cię i wysławiamy Ciebie, o Matko łaskawa. Weź w swą opiekę nasz Kościół Święty, Panno Najświętsza, niepokalana. Niechaj miłością każdy przejęty czci w nim Jezusa, naszego Pana. Czci w nim Jezusa, naszego Pana. Niech serce Twoje Ojca Świętego od nieprzyjaciół zasadzki chroni. Niech się do Pana modli za Niego od złej przygody. Niechaj go broni.
wierny, którego przez Twe serce błagamy, którego przez Twe serce błagamy. W jedną godzinę połącz nas w niebie, w wieczne świątyni Syna Twojego, byśmy Maryjo chwalili Cię. Litania do Matki Bożej Łaskawej, patronki Warszawy i strażniczki Polski. Kyrie eleison. Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, Matko Łaskawa, któraś pociechą Warszawy się stała, jej przedziwną tarczą i obroną. Matko Łaskawa, któraś czarną zarazę uśmierzyła, gdy warszawianie po murach miasta Twój wizerunek nieśli. Matko Łaskawa, któraś na znak wdzięczności patronką Warszawy i strażniczką Polski przez lud stolicy została obrana. Matko Łaskawa, której obraz królewską koroną przez gospodarzy miasta został ozdobiony. Matko Łaskawa, któraś także inne miasta Królestwa Polskiego od morowego powietrza uchroniła. Matko Łaskawa, którą ocalone Wilno i Kraków za swoją patronkę obrały. Matko Łaskawa, strażniczko Polski, której w sierpniu w 1920 roku lud stolicy swój los zawierzył. Matko Łaskawa, strażniczko Polski, któraś swym zjawieniem się pod Radzyminem i Osowem bolszewików przepędziła. Matko Łaskawa, strażniczko Polski, któraś Warszawę, Polskę i Europę przed czerwoną bolszewicką zarazą ocaliła. Matko Łaskawa, któraś podczas okupacji hitlerowskiej osadę Siekierki na miejsce swych objawień wybrała. Matko Łaskawa, która jak Jonasz Niniwę, Warszawę przed grożącym nieszczęściem ostrzegała. Matko Łaskawa, któraś swój cudowny obraz z pożogi powstania uratowała. Matko Łaskawa, któraś odbudową stolicy ze zniszczeń wojennych kierowała. Matko Łaskawa, papieskim diademem uchoronowana. Matko Łaskawa, któraś w swym sanktuarium Jana Pawła II jako pielgrzyma dwukrotnie błogosławiła. Matko Łaskawa, której pomocy od blisko 360 lat lud Warszawy wzywa. Matko Łaskawa, która wszystkich strapionych pocieszasz. Matko Łaskawa, w życiu i przy śmierci nadziei o nasza. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy. Módlmy się. Matko, o łaskawości niewyczerpanej przyczyń się za nami, którzy się do Ciebie z wiarą i gorącą miłością uciekamy. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Cześć Maryi, cześć i chwała Panie.
cała, hołd jej spiesz się nieś, jej poręce piastowały tego, co ten świat stworzył wielki i wspaniały syn jej, a nasz brat stworzył wielki i wspaniały syn jej, a nasz brat. On jak matkę ją miłował, jej posłuszny był. Każde słowo jej szanował, chociaż Bogiem był. Każde słowo jej szanował, chociaż Bogiem był. Dziadki Jurube, jeśli chcecie błogi żywot mieć, dajcie jako Jezus dziecię, Pannie świętej cześć. Dajcie jako Jezus dziecię, Pannie świętej cześć. Akt zawierzenia Matce Bożej Łaskawej. Matko Słowa Wcielonego, Pani łaskawa, miej w opiece Warszawę, jej mieszkańców i całą naszą Ojczyznę. Strzeż obecności Twojego Syna w sercach wszystkich ochrzczonych, aby pamiętali zawsze o swej godności ludzi odkupionych krwią Chrystusa, wezwanych do ufności Bogu i do służenia z miłością człowiekowi. Wypraszaj, Maryjo, Twojemu ludowi wytrwałość, której potrzebuje, aby mógł pełnić wolę Ojca Niebieskiego i dostąpić spełnienia obietnicy zbawienia. Niech pod Twoją opieką ziarno świętości, tak bogato posiane na polskiej ziemi, stale się rozwija ożywiane łaską Ducha Świętego i wydaje obfite owoce w kolejnych pokoleniach. Matko łaskawa, na nas spójrz, strzały Bożego gniewu skróż. Niech zawsze wierna będzie Warszawa, patronko nasza, Matko łaskawa. Od wieków u bram, gdzie nasze miasto, stałaś na straży męża niewiasto. Pierwsza Warszawa koronowana, złotym diademem wybranko Pana. Matko łaskawa, na nas spójrz, strzały Bożego gniewu skróż. Niech zawsze wierną będzie Warszawa, patronko nasza, Matko łaskawa. Byłaś bolesną pietą Warszawy, kiedy nam wszystkie powiedziały,
jasne gwiazdy, jutrzekom jesteś, co daje męstwo i ufną wiarę w Boże zwycięstwo. Matko łaskawa, na nas spójrz, strzały Bożego gniewu skróż, niech zawsze wierną będzie Warszawa. Matko nasza, Matko łaskawa, zostań stolicą Bożej mądrości, dla młodych matką pięknej miłości, a dla Kościoła ojczyzny naszej zostań nadzieją na nowe czasy. Matko łaskawa, na nas spójrz, strzały Boże gniewu skróż, niech zawsze wierną będzie Warszawa. Patronko nasza, Matko łaskawa. Kult Matki Bożej Łaskawej rozwijał się niezwykle szybko. Ożywiany był to nowymi świadectwami nadzwyczajnych łask. Spowodował, że kościół Pijarów przy ulicy Długiej zaczęto traktować jako sanktuarium maryjne. Zarówno ściany kościoła, szkolnej kaplicy i refektarza pijarskiego kolegium ozdobiono freskami ukazującymi potęgę orędownictwa Maryi. Pijarzy nie szczędzili pieniędzy. Ściany owe były kunsztownym pędzem udekorowane przedstawieniami historii powietrza morowego wyrażanymi. Po pamiętnym bowiem uśmierzeniu zarazy w roku 1652 roku kult Mater Graciarum zdecydowanie przekroczył ramy lokalne. Obrazy z wizerunkiem Madonny Łaskawej były bardzo poszukiwane. Wprowadzono je do kościołów, do prywatnych kaplic, właścicieli ziemskich i domów wiernych, ponieważ wiedziano, że Madonna Łaskawa jest tarczą chroniącą od złego. Wkrótce do oficjalnych tytułów patronki Warszawy i strażniczki Polski zaczęto dodawać nowy tytuł – zwycięska. A to dlatego, że Matka Boża krusząca w dłoniach strzały gniewu Bożego była w powszechnym rozumieniu zarówno łaskawa, jak i zwycięska, zwyciężająca zło pod każdą postacią. Ponieważ zaś niosła pomoc w najróżniejszych trudnościach i kłopotach, mówiono także, że jest tarczą chroniącą od morowego powietrza, chorób i od wszelkiego utrapienia. Po latach Kościół przy Długiej zaczęto nazywać sanktuarium Matki Bożej Łaskawej, zwycięskiej, zapominając o jego tytularnych patronach, świętych Felicjanie i Prymie. Na pamiątkę błagalnego pochodu w 1652 roku, rokrocznie, celebrowano uroczystą procesję, która wyruszała z ulicy Długiej przez dzisiejszy plac Krasińskich, skręcała w Świętojerską, następnie szła ulicą Freta i zatoczywszy koło ulicą Długą, powracała do kościoła Pijarów. Od roku 1662 procesją towarzyszyła polichromowana figura Maryi, będąca rzeźbiarską repliką obrazu, ozdobiona podobnie jak jej pierwowzór królewską obłękową koroną. Główna procesja odpustowa w drugą niedzielę maja była w powszechnym odczuciu momentem odnowienia
przyjęcia przez Maryję patronatu nad miastem na mocy powtarzalnego każdego roku ślubowania Warszawy. Figurze Matki Bożej łaskawiej niesionej na feretronie ozdobionym kwiatami i palącymi się lampionami asystowali przedstawiciele magistratu, cechów, oddziały Gwardii Królewskiej, lud Warszawy i pielgrzymi. Osobne grupy stanowili dorośli zrzeszeni pod sztandarami Bractwa Matki Bożej Łaskawej, młodzież należąca do sodalicji Matki Łaskawej, wreszcie uczniowie Pijarskiego Kolegium, którzy w liczbie tysiąca uświetniali uroczystość ku czci patronki miasta i patronki ich szkoły. Przywilej organizowania i prowadzenia uroczystych przemarszów należał do opiekunów cudownego wizerunku księży Pijarów. Na czele procesji szedł uczeń z chorągwią szkolną. Za nim postępowali parami inni, poczynając od klas najniższych do najwyższych, a wszyscy nieśli zapalone świece woskowe. Długi orszak zamykało kilku malców z koszyczkami pełnymi kwiatów, które rzucali przed statuą Matki Bożej Łaskawej niesioną na feretronie przez sześciu sodalisów, członków sodalicji Mater Gratiarum. A lud zgromadzony zewsząd przypatrywał się tej pobożnej i pięknej ceremonii. Inne święta Matki Łaskawej, a było ich kilka, ponieważ oprócz papieża Innocentego X także Klemens XII i Benedykt XIV opatrzyli obraz orselowskiej Madonny odpustami. Stanowiły także ważne i oczekiwane wydarzenia. Ścisły w tych czasach sojusz państwa z Kościołem sprawiał, że uroczystości patronki Warszawy, strażniczki Polski, miały charakter uroczystości państwowych, podobnie jak koronacje, pogrzeby, śluby monarchów i chrzciny ich dzieci. I na trwałe wpisały się w historię miasta. Kultywowano je do czasu upadku powstania listopadowego. Namiestnik carski, obawiając się, że nadany Maryi tytuł strażniczki Polski mógłby stać się dla warszawian pretekstem do manifestacji patriotycznych i antycarskich wystąpień, wydał w roku 1831 zakaz ich organizacji. Podobnie było po II wojnie światowej. Nie było mowy o wznowieniu uroczystych procesji. Komuniści, jak ongiś carscy urzędnicy, uważali strażniczkę Polski za osobę wielce niebezpieczną i nie wyrażali zgody na procesję wzdłuż murów Starego Miasta. Ale trafiła kosa na kamień. Ksiądz prałat Wiesław Kądziela, kustosz warszawskiej prokatedry świętego Jana Chrzciciela, przechytrzył ich za pomocą fortelu. Dzięki jego zabiegom starożytna figura Matki Bożej Łaskawej, znana z weduty Canaletta, zaczęła brać udział w centralnej procesji Bożego Ciała. Warszawianie są ogromnie wdzięczni księdzu profesorowi Kądzieli, ponieważ dzięki niemu Mater Gratiarum Warsawiensis przynajmniej raz w roku wychodzi na ulicę stolicy, by jej błogosławić, by błogosławić Polsce, której jest strażniczką. Jeszcze warto przypomnieć, że w 1705 roku, gdy do Warszawy zbliżała się epidemia dżumy, wznowiono procesje pokutno-błagalne. Feretron z figurą Matki Bożej Łaskawej nieśli czterej księża pijarzy, a towarzyszący lud błagał o ratunek swoją patronkę. A któż powie, iluś chorych uzdrowiła, od bram śmierci wybawiła, boska lekarko. Uroczyste przemarsze ulicą Długą, Freta i Świętojarską kończyły się w kolegiacie świętego Jana, gdzie na wymyślnie udekorowanym ołtarzu pośród morza kwiatów ustawiano figurę Mater Gratiarum i rozpoczynano modlitwy błagalne.
Tłumy dzień i noc oblegały kolegiatę, starając się dostać jak najbliżej tarczy chroniącej przed pomorem. By uprosić łaskę ocalenia przed narażeniem śmiertelną chorobą. Podobne oblężenie przeżywał Kościół Pijarów, gdzie przed obrazem patronki Warszawy lub stolicy modlił się bez przerwy, bowiem wiedziano, że za pobożnym udaniem się do tego obrazu powietrze morowe ustawało. Także i tym razem ufność i gorące modlitwy ludu Warszawy wzruszyły serce najłaskawszej z matek, bo niespodziewanie szybko śmiercionośna epidemia całkowicie wygasła. Maryjo, można by jeszcze dużo historii czytać, które zebrała pani Ewa Strążyńska, twoja wielka chrzcicielka. Dużo historii z własnego życia, jak niejednokrotnie ratowałaś rodziny, jak ratowałaś dzieci, młodzież, jak ratowałaś małżeństwa, jak ratowałaś naszą stolicę od wielu, wielu nieszczęść. Wiemy, że będzie taka historia, którą napiszesz tutaj, w naszej parafii, że będziemy ci kiedyś dziękować za cuda, które za twoją przyczyną w naszej parafii się będą działy albo się wydarzyły. Maryjo, prosimy cię, wspieraj nas nieustannie. Bądź przy nas, okaż, że jesteś nam matką. Bądź nam zwycięską, bądź nam łaskawą, bądź nam patronką. Pod twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy przyzywa. Tą ufnością ożywiony, do Ciebie, o Panno, nad Pannami biegnę. Przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale je łaskawie usłysz i wysłuchaj. Amen.